melakukan tindakan nebulisasi ya dan fisioterapi dada pada anak ibu, karena anak ibu tidak bisa mengeluarkan dahaknya ya Bu ya. Tapi dahaknya banyak tapi tidak bisa keluar. Kemudian juga ada sesek ya karena dahaknya menumpuk. Sekarang saya mau melakukan nebulisasi. Tujuannya nebu itu adalah untuk mengeluarkan dahak ya atau sekret. Jadi membantu mengeluarkan dahak ya, mengencerkan dahaknya. Nanti kita juga akan bantu mengeluarkannya dengan proses fisioterapi dada ya. Oke, waktunya kurang lebih 10 menit. Sebelumnya ada yang mau ditanyakan dulu atau tidak ya? Kalau tidak ada, baru kita masuk ke tahap kerja ya. Tahap kerja yang pertama kita siapkan alat-alat ya. Dekatkan alat-alat ke tempat tidur pasien gitu ya. Kemudian kita cuci tangan dulu 6 langkah ya. Kalau pakai hand scrub kemarin berapa detik? 20 sampai 30 detik atau setiap gerakan 4 detik ya, 4 hitungan. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3
4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ya. Semuanya itu setiap gerakan 4 detik. Sehingga kalau pakai hand scrub kita minimal mencuci tangan itu 20 sampai 30 detik. Kalau dengan air mengalir lebih lama lagi, bisa 30 sampai 60 detik atau 40 sampai 60 detik. Oke, kemudian kita bisa menggunakan hand spoon ya, atau juga tidak apa-apa ya kalau di rumah sakit. Oke, kemudian setelah itu kita siapkan alatnya ya. Ini boleh dibuka begini, tidak dibuka juga langsung masukin dari sini bisa. Dan sungkup ini biasanya kalau sudah biasa pasiennya di nebu, biasanya ujung-ujung udah dipegang di pasiennya masing-masing ya, karena ini nggak boleh ketukar pasien yang ini kemudian pakai ke pasien yang lain, itu nggak boleh ya. Oke, ini jadi biasanya ini kadang ada yang nempel gitu ya, tapi kalaupun ini ada di pasien kemudian ininya tertutup begini ya, nah ini tidak perlu dilepas, nggak apa-apa, tapi kalau mau dilepas juga boleh ya, ngisinya, cara ngisinya. Oke, ini kita isi dengan apa? Nah, tergantung instruksi dokternya ya. Kamu diminta untuk mencairkan dahaknya itu dengan apa saja. Apakah misalnya hanya NaCl saja, atau misalnya ditambah dengan obat-obatan ya. Kadang ada yang lengkap pakai Pentolin iya, kemudian pakai Omroxol juga iya ya. Nah itu bisa saja ya. Ini kita isikan, bisa dibuka tadi atau bisa diisi dari atas sini ya. Oke, kemudian setelah itu kita isi dengan Pentolin. Nah ini ya, ini Pentolin misalnya 1 ampul udah dipotong ya, kemudian kamu masukkan ke dalam ini alatnya. Kalau dokternya juga menginstruksikan dengan bisulfon ya, sesuai dengan dosisnya itu berapa, silahkan boleh ditambahkan ya. Misalnya kasih 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Oke, kalau sudah baru kemudian kita sambungkan. Nah, jangan dipasang dulu, kita bisa cek dulu ya. Kita cek dulu. Nah, ya. Kalau ini ada berarti ini alat aman fungsi gitu ya. Tapi kalau dinyalain uapnya nggak ada berarti ini nggak fungsi. Harus dicari lagi alat yang lainnya. Oke, ini posisi bisa duduk ya, bisa posisi dia tiduran ya. Pastikan ini punya dewasa bukan punya bayi ya, atau punya anak. Pastikan ini sungkupnya menutupi hidung dan mulut ya, jangan sampai ke mata begini. Jadi ke hidung dan mulut. Kalau misalnya sudah, kemudian kita ajarkan atau instruksikan kalau anak kooperatif, adek ininya jangan dilepas ya. Terus kemudian dihirup, biasa aja bernafas, ke ibunya juga begitu ya. Atau kalau misalnya ada anak yang tidak mau dipasang begini, cuma mau pegang sendiri juga boleh ya, tidak pakai sungkup, jadi dia cuma pegang, dihirup langsung asapnya, itu boleh juga
ya. Jadi tinggal ditawarkan. Kadang ada anak yang kooperatif, ya ada anak yang enggak juga, ya. Nah, selama nebulisasi sebaiknya tadi kalian dampingi, ya, sehingga betul-betul obat ini diinhalasi, dihirup sama si pasien, gitu ya. Karena kebanyakan di rumah sakit biasanya ini dinyalain, kemudian dipegang, mau ininya kemana, ininya uapnya kemana, gitu ya. Akhirnya habisnya memang tidak dihirup sama si pasiennya, ya. Jadi nggak bisa bantu dia untuk mengencerkan dahaknya. Jadi ingat, nebulisasi ini tujuannya adalah untuk mengencerkan dahaknya dulu, ya. Nanti mengeluarkan dahaknya dengan cara fisioterapi dada, ya. Jadi ini kita tunggu sampai dengan uapnya ini habis. Nanti tahu orang tuanya kalau ditinggalin, ya. Ibu, saya tinggal dulu, nanti saya balik lagi. Pastikan ini kalau uapnya masih ada tetap bisa terpasang saja, ya. Kalau uapnya sudah tidak ada, ibu boleh pencet on off-nya ini, ya. Oke, ini tunggu sampai dengan biasanya ini udah nggak ada juga, ya. Busa-busa di bawah, kemudian uap ke atas juga udah nggak ada. Ya, kalau misalnya sudah habis, kita bisa matikan. Tinggalin, nanti balik lagi kalau kamu sudah bisa diprediksi. Oh, biasanya sih kalau saya pasang nebu kurang lebih 10 menit, 15 menit. Nah, kamu tinggalin aja dulu, nanti mau 12 menit atau 10 menit kamu balik lagi gitu kalau pasien, ya. Oke, kalau sudah, kemudian kita bersihkan, ya, pasiennya. Kalau misalnya tadi pasiennya batu, kemudian mau muntah, ya, muntahin sekretnya, ya kita sediakan bengkok, ya, bengkoknya yang sudah diisi dengan desinfektan, ya. Jadi biar kalau ada dahak, tapi kalau bayi sih teorinya kan tidak menularkan, ya, kalaupun dia TBC, jadi sebetulnya aman, ya, tidak disimpan, dibuang di dalam larutan desinfektan juga tidak apa-apa, ya. Oke, ini kalau misalnya dia kooperatif, ya. Tapi kalau anaknya nggak kooperatif, dia mau tiduran aja, ya nggak apa-apa, suruh tiduran, ya. Nanti dia posisinya miring ke sini, ya si ibunya suruh pegangin aja ke sini. Bayinya miring lagi ke sini, jadi ngikutin, ya. Bayinya nangis gimana, Bu? Berhenti nggak? Nggak usah, ya. Selama dia nangisnya masih napas, inspirasi, ekspirasi, biarin aja, gitu ya. Yang penting kan tujuannya adalah dia menghirup obat yang harus diinhalasi, ya. Oke, sampai sini ada yang mau ditanyakan? Nebulisasi. Setelah selesai nebu, ya, kemudian kita lakukan fisioterapi dada. Nah, pada anak dan bayi fisioterapi dada tidak seperti pada dewasa, ya, dengan tenaga yang kuat, gitu ya. Pada anak cukup misalnya kita cek dulu sekretnya numpuknya di mana, ya. Ini sebaiknya dilakukan sebelum nebu, ya. Nah, sebelum nebu dicek dulu, auskultasi, ya. Oh, ternyata sekretnya ada di, misalnya ada di paru-paru kuadran kanan atas, misalnya di sini, ya. Oke, kalau pada anak dan bayi fisioterapi dada yang biasanya kita lakukan clapping saja, ya. Kalau mau vibrasi boleh vibrasi, tapi biasanya clapping lembut. Kemudian batuk efektif juga jarang, ya. Jadi biarin aja, kalau dia bisa batuk ya dibatukkan, kalau nggak bisa batuk biasanya keluarnya bisa ke ingus, bisa ke feses, gitu ya, si lendir-lendirnya itu, ya. Kalau misalnya menumpuk di daerah sini, nah kita ingat bahwa fisioterapi dada itu sekret akan rontok, ya, dengan bantuan gaya gravitasi, ya. Jadi harus lebih tinggi. Jadi kalau sekretnya di sini, miringinnya kemana? Ke kiri, ya. Nah, ke kiri. Nah, ini kita bisa wrapping begini, nah, ya. Pada bayi nggak usah terlalu keras, ya. Tangan kadang kamu di sini aja, nggak ngangkat. Nah, ya, biasanya pada bayi begini, nggak buat. Kalau begini biasanya jadi keras nanti kamunya, ya. Jadi biasanya ini masih nempel di punggungnya, kamu kepuk-kepuk begini aja. Kalau begini frekuensinya, kekuatannya juga ini stabil, ya. Tapi kalau begini kadang kamu lemah, kadang kamu pengen keras lagi, gitu ya. Jadi tempelin aja, cuma begini-begini doang, ya. Tapi tetap harus seperti mangkok, ya. Kemudian vibrasi juga, kalau mau melakukan vibrasi boleh, ya. Nah, ini biasanya pada anak atau pada bayi juga bisa dilakukan, ya, walaupun biasanya agak kurang efektif, ya, karena bayi nggak mau diem, gitu ya, anak-anak juga nggak mau diem. Tapi kalau dikepuk-kepuk begini tuh kayak apa sih namanya? Kayak diperpendekkan, gitu ya, kalau anak mah, padahal dia lagi di fisioterapi dada, ya. Posisinya boleh mau sampai nungging begini, ya, tergantung di mana sekretnya itu ada, ya.
Kemudian kalau si anak ini bisa melakukan batuk efektif ya, bisa kalian ajarkan teknik batuk efektif. Caranya gimana? Tarik nafas dari hidung, tahan sampai hitungan kelima ya deh. 1, 2, 3, 4, 5, tiup. Ya, keluarkan dari mulut. Tiup itu artinya keluarkan dari mulut. Karena kalau kamu ngomong ke anak keluarkan dari mulut, nggak enak, nggak ngerti ya. Jadi kalau mau hirup dari hidung, 1, 2, 3, tiup ya. Hirup dari hidung 1, 2, 3, tiup ya. Yang ketiga nanti Teteh minta Ade batukin ya. Hirup dari hidung 1, 2, 3 batuk. Gitu ya. Nanti kalau misalnya ada keluar sekretnya bisa ditampung. Ya. Oke, itu untuk fisioterapi dada. Yuk sekarang pindah ke sana.